Ko e faʻu tohi ko ē naʻa ne faʻu e tohi, ko Sione ʻAposetolo pē. Sione ko ē, e tokoua ʻo Sēmisi, foha ʻo Sēpeti, ē? ʻOku pehē ko ʻena faʻē ko e tokoua ʻo Mele faʻē ʻa Sēsū. Ko e ngaahi tukufakaholo pē ʻoku tala mai ka ko e kau. Sai, ko e ʻuhinga pē hono toe fakapapauʻi e meʻa ko eni, ko Sione ʻAposetolo, he tokolahi e kau ako ʻoku nau pehē nautolu tokua naʻe ʻikai ke faʻu e kosipeli ia ʻe Sione, ʻe motuʻa ē, ko e tokua ko e tangataʻeiki ia ko Sione. Ko e elder, ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau toe maʻu nautolu ha toe Sione pehē mei he toenga e Tohi Tapu. Ko Sione pē ko eni ʻoku tau ʻilo ko ia pē naʻa ne faʻu e kosipeli, ko Sione ʻAposetolo pē naʻa ne faʻu e tohi ʻe tolu ko ē, ko 1 Sione, 2 Sione, 3 Sione. Ko Sione ʻAposetolo ai pē naʻa ne fatu ʻa e tohi Fakahā. Ko e ngaahi tohi ʻe nima naʻe fatu ʻe Sione ʻAposetolo. ʻOku tau ʻilo ko e ʻaposetolo ia mei he ngaahi meʻa ʻoku tala mai ko e ngaahi meʻa naʻe fakamoʻoni sio tonu ki ai. Hangē ko Sione vahe 1, veesi 14. Kae hoko ʻa e folofola ʻo kakano, pea naʻa mau mamata. Pe ʻoku kau ia he kau tama naʻa nau mamata tonu. Pea naʻa mau mamata ki hono langilangi, ko e langilangi ʻo ngali mo e foha, ko e ʻAlo pē taha ʻo e Tamai, fonu he kelesi mo e moʻoni, ē? Vahe 2 veesi 11, ʻosi ko eni ko e mana ko ē ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea pehē leva e fakamatala ʻa Sione, naʻe fai eni ʻe Sīsū ko e ʻuluaki ia ʻene ngaahi mana ʻi Kena ʻi Kāleli, ʻo ne fakahā ai hono kolōlia, pea naʻe tui kiate ia ʻene kau ako. ʻA ia, ko e talanoa ia ʻa Sione ki he meʻa ko ē naʻe sio ki ai naʻe hoko, he ʻosi e mana ko ē. Mo Sione vahe 19 veesi 35, ʻa ia ko e talanoa ia ko ē ʻo e pekia. Naʻa ne manatuʻi ko ʻene fakamoʻoni eni ko ē, heʻene sio naʻe, ko ia pē taha naʻe sio he hokatao ʻa e vakavaka ʻo Sīsū. He mahino naʻe nofo pē Sione he lalo kolosi ʻo aʻu ki he efiafi poʻuli. Mahalo pea naʻe ʻosi hokatao pea ʻalu atu ia kae toki haʻu ʻa Siosefa ʻAlimatea ia mo Nikotīmasi ʻo toʻo e sino ʻo Sīsū ʻo ʻave ʻo tanu. Ka ko ia pē naʻe fakamoʻoni mai naʻe mamata ki hono hokatao ʻa e vakavaka ʻo Sīsū, tafe mei ai e vai mo e taʻataʻa. ʻA ia, pea ko ʻene fakamoʻoni eni tala mai veesi 35, ko ia ko ē naʻe mamata ki he meʻa ko ia, ki hono hokatao ʻa e vakavaka ʻo Sīsū, ʻoku fakamoʻoni mai koeʻuhi ke tau tui ki ai. Ko ʻene fakamoʻoni ʻoku moʻoni, he ʻoku ne ʻilo ʻe ia, ʻoku ne tala e moʻoni, he naʻe sio tonu he meʻa ko ē naʻe hoko. Ē? ʻA ia, ko e fakamoʻoni sio tonu. Manatuʻi naʻa tau lave ko ē ki he kau ʻaposetolo, ko e kau ʻaposetolo ʻikai naʻa nau sio tonu he ngāue ʻa Sīsū. Nau fononga mo Sīsū mei he kamataʻanga e papitaiso ʻa Sione ki heʻene hāʻele hake. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau toe lava ʻo ʻai haʻatau kau ʻaposetolo he ʻaho ni. Ko e ngāue pē eni ia ʻaposetolo ko e pehē ko e tokotaha naʻe haʻu mo e kosipeli pe ko e faʻahinga meʻa pē. Ko e kiʻi siasi naʻa nau ʻalu ki ai heni. Talamai nautolu naʻe ʻi ai ʻenau ʻaposetolo naʻe haʻu ʻo fokotuʻu e siasi ʻo ʻenau siasi. ʻA ia, hangē pē ko e meʻa ko ē ki he ʻaposetolo ko ē ʻoku ʻi ai hano mafai ʻo hangē ko e ʻaposetolo ʻo e Tohi Tapu, kuo ʻosi ia. Ko ia naʻe ngata pē kakai naʻa nau sio tonu, fononga tonu mo Kalaisi, ē? Ko Sione ko eni, ko Sione ko e taha e kau 12, meʻa naʻe ʻiloa ia ko e ākonga naʻe ʻofa taha ai ʻa Sīsū. Ko e taha ʻo ʻene kau ako, ʻa e taha ko ē naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū, naʻe tokoto ia ʻo ofi kia Sīsū, pea fakaʻilonga atu kia Saimone Pita, ke ne hanga muʻa ʻo ʻeke ange kia Sīsū pe ko hai e tama te ne lavakiʻi ia. ʻA ia ko Sione ko e tokotaha ākonga ko ē naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū. Naʻa ne maheni mo e taulaʻeiki lahi, he ko ia ʻoku talanoa ki ai Sione 18 veesi 15. Pea naʻe haʻu ʻa Saimone Pita ʻo muimui mai ʻia Sīsū, he ʻosi ko ē hono puke ʻo Sīsū ko ē ʻe Siutasi mo e kau fakaʻakau mo e kau fakaheletā ko ē naʻa nau ō atu ko ē ki Ketisemani. Pea ka ko e tisaipale naʻe taha, ʻa ia ko e tisaipale ko e fakamatala ʻa Sione kiate ia. Naʻe maheni ia mo e taulaʻeiki lahi, ka ko ia naʻa ne ʻalu hifo ia kia Sīsū, ʻo hū ia mo Sīsū ki he lotoʻā e taulaʻeiki lahi, ʻave ko ē ʻa Sīsū fakamaauʻi ai. Ka naʻe tuʻu pē ʻa Pita ʻi tuʻa, ʻi he matapā. Ko ia naʻe haʻu leva ʻa ia ko Sione ia. Naʻe haʻu ʻa Sione ʻo kole ki he taulaʻeiki lahi, ʻe tala ke kole ki he taʻahine leʻo matapā ke fakahuma ʻa Pita ki loto. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai naʻe tō ʻa Pita ki he lotoʻā e taulaʻeiki lahi, koeʻuhi ko hono fakahū ʻe Sione ki ai. Naʻe maheni ʻa Sione ia mo e taulaʻeiki lahi. Ko e taha ʻo Sione kau ongo ākonga ko ē, ko ia mo Pita, ʻoku ʻasi, ko e ongo ākonga naʻe fuofua fakahā ki ai e toetuʻu ʻa Sīsū. ʻA ia ko ē, naʻe lele ʻa Saimone Pita, mo e ākonga ʻe taha. ʻA e tokotaha ko ē ʻoku ʻofa ai ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai pē hanga ʻe Sione ʻo fakahingoa mai ko ia. Fakamatala pē ʻe ia. Pea naʻa ne pehē ki ai, kuo nau ʻave hoku ʻEiki mei he faʻitoka. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku nau tuku ia ki fē. Pea aʻu atu ʻa Pita mo e tisaipale ʻe taha, naʻa na lele pē ka naʻe mahino kiʻi vave ange e tisaipale ko eni ʻa Sione, naʻe kiʻi vave ange ʻene lele ʻana ʻo aʻu ki he fonua. Kae kehe, ko ia mo Saimone Pita, naʻe kau he ongo ākonga naʻe fuofua fakahā ki ai ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū. Naʻe ʻi ai mo e talanoa ʻo pehē tokua, ʻe ʻikai te ne pekia. ʻE tau ʻilo pē mei he konga fakaʻosi ko ē ʻo Sione, vahe 21 veesi 20, ko e ʻoku talamai kiate kitautolu veesi 23. He ko e pehē ko e lea ʻa Sīsū kia Pita. Pehē ange ʻa Sīsū kia Pita. He ko e ʻeke ange ʻe Pita kia Sīsū, fēfē ʻa e ākonga ko ē, naʻe sio mai ʻoku muimui ange ʻa Sione heʻena lue mo Sīsū. Pehē ange ʻa Sīsū, fai pē koe hoʻo muimui, he kapau ko hoku loto ʻoku ia ke ne moʻui ʻo aʻu ki heʻeku toe foki mai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kaunga ʻana ki hoʻo muimui ʻaʻau kiate au. Pea naʻe fakakaukau e kakai tokolahi tokua ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻe moʻui e tisaipale ko eni ʻa Sione, ʻo aʻu ki he toe foki mai ʻa e ʻEiki. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē, ko e ʻuhinga ē, naʻe ʻuhinga pē ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe pekia. Ko Sione ko ia ʻoku tau lave ʻanenai, ko e tokoua ia ʻo Sēmisi, manatuʻi ko Sēmisi foki, naʻe tāmateʻi ia ʻe Hēlota pē Ngāue 12, pea hū mai leva Sēmisi ko e tehina ʻo Sīsū, ʻo taki ia ʻi he siasi ʻi Selusalema. Ko ia naʻe ʻuluaki, ʻa ia foki ko e fakakaukau, ko e talanoa ē ko ē ʻa Ngāue. ʻOsi ʻa Sēmisi ko e foha ʻo Sēpeti. Pea hoko hake ʻa Sēmisi ko e tehina ʻo Sīsū, ko ia naʻe taki ko ē ki he siasi ʻi Selusalema ʻo aʻu ki hono puke pōpula ko Paula, ko Sēmisi naʻe ʻi ai ʻi Selusalema. Ko e tokoua ia ʻo Sēmisi, ko e foha ʻo Sēpeti, pea naʻa na feohi ʻo fakahingoa vāofi maʻu pē mo Pita. Hangē ko ē, ʻia Luke vahe 22 veesi 8, naʻe fekau ʻe Sīsū ʻa Pita mo Sione ke na ō teuteuʻi e Pāsova. ʻOku na ō fakataha maʻu pē, ʻoku na ō fakataha maʻu pē ʻa Pita mo Sione. Naʻa na ō ki he lotu, naʻa na ō fakataha ki he lotu hūfia ko ē, manatuʻi naʻa na ō ko ē ʻi he hiva ʻo e houa, ʻo na fakamoʻui ai e tangata mamatea ko ē ʻi matapā mo sanisani, ko Pita ia mo Sione. Sione ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Pea naʻe fekau atu kinaua ke na ō hilifakinima e ʻuluaki kau Kalisitiane ko ē ʻi Samēlia. Manatuʻi ko e ʻuluaki mafola ko ē ʻa e kosipeli mei Selusalema, naʻe talaange ʻe Sīsū, Selusalema ki Samēlia, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, ʻa ia ko ʻene aʻu ko ē ki he fale ko Koliniusi, ko e kau Senitaile, ko e ngataʻanga ia ʻo māmani. Kae kehe, Ngāue vahe 8, naʻa ku fanongo ko ē kuo aʻu e kosipeli ki Samēlia. Pea ʻa ia foki ko hono ʻave eni ia he mafola e kosipeli ia he ʻalu ko ē ʻa e kau fakamafola lotu he ʻosi hono tāmateʻi ko ē ʻo Sitiveni, ʻo Sitiveni. ʻAlu e kau fakamafola lotu, ʻo aʻu ai e lotu ki Samēlia. ʻAlu leva, fekau leva e kau ʻaposetolo ʻi Selusalema, ʻa Pita mo Sione, ke na ō ʻo hilifakinima e kau Kalisitiane ko ia, koeʻuhi ke papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni kinautolu. ʻIkai ngata ai, ʻoku toe fakahingoa fakataha ia mo Pita mo Sēmisi, ko e ngaahi pou ia ʻo e siasi ʻi Selusalema naʻe ʻalu ko ē ki ai ʻa Paula. Kalētia vahe 2 veesi 9, Sēmisi mo Sīfasi, Kīfasi mo Sione, ko kinautolu e ngaahi pou ko ē ʻo e siasi naʻe ʻalu ki ai ʻa Paula ke fakapapauʻi pē ko ʻene kosipeli, ko e kosipeli tatau pē. Ko e tuʻunga fakaʻaposetolo naʻe mahuʻinga ʻaupito ki hono fatu e makatuʻunga e siasi he ʻaho ko ia, manatuʻi ko e ngaahi akonaki ko ē ʻa e kau ʻaposetolo, ngaahi meʻa naʻa nau nofo ki ai e ʻuluaki kau Kalisitiane toko 3000 ko ē naʻe ului he ʻaho Penitekosi. Naʻa nau nofo ki he pakipaki mā mo e fakakautaha, pea mo e ngaahi akonaki ko ē ʻa e kau ʻaposetolo. ʻA ia, kuo ʻosi kamata e Fuakava Foʻou ai, ko e ngaahi akonaki ko ē ʻa e kau ʻaposetolo naʻa nau nofo ki ai. ʻA ia naʻe mahuʻinga ngaahi meʻa ko ia, naʻe langa hake e siasi ʻi he makatuʻunga ko e kau palōfita ʻa e Fuakava Motuʻa, mo e kau ʻaposetolo ko ē ʻa Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou, naʻe langa hake kinautolu, ko e makatuʻunga naʻe langa hake e siasi ʻi he kamataʻanga. Pea ʻoku kei pehē pē ʻaho. Ko ia ko e hiki tohi ko ē ʻe Sione ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku maʻu ai ʻe he kosipeli ʻa e mafai fakaʻaposetolo ko ē ʻo Sione, ko e mafai ʻo e kau fakamoʻoni sio tonu ki he ngāue ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku lea pē ki ai ʻa Sīsū ʻi Sione 15, te mou hoko ko e kau fakamoʻoni, koeʻuhi ʻoku mou ʻiate au talu mei he kamataʻanga. ʻA ia ko e kau ʻaposetolo. Talanoa. ʻUluaki Sione vahe 1 veesi 1 ki he 4, Ko e meʻa ko ē naʻe ʻi he kamataʻanga naʻa mau sio ki ai. ʻA ia ko ʻene fakamatala ai ki he folofola. Sio ki ai homau mata, mau ala ki ai, ko e meʻa kau ki he folofola ʻo e moʻui. Ko e moʻui ē naʻe fakahā mai, mau sio ki ai pea mau fakamoʻoni pea mau tala atu. Ko e moʻui taʻengata ia. ʻA ia ko ē naʻe ʻi he Tamai, ko ia ia naʻe fakahā mai. ʻA ia ko Sīsū ko e moʻui taʻengata ia. Naʻa nau sio ki ai, naʻa nau ala ki ai, pea nau tala mai kiate kitautolu. ʻA ia ko nautolu ia naʻa nau fononga mo Sīsū, kamata mei he papitaiso ʻa Sione. Papitaiso ʻa Sione ʻaki e vai, ka ne tala ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku muimui mai ʻiate ia, ʻe haʻu ʻo papitaiso kinautolu Laumālie Māʻoniʻoni ʻo aʻu ki he hāʻele hake ʻa Sīsū, meʻa ko ē Ngāue vahe 1 veesi 22. Kamata mei he papitaiso ʻa Sione ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē naʻe ʻohake ai ʻa Sīsū. Ko e ngaahi tuʻunga ia kuo pau ke ʻi ai ʻa e ʻaposetolo, kau 12 ʻaposetolo mo Paula. ʻA ia ko Sione, ko e taha ia e kau ākonga ʻa Sione Papitaiso. Naʻa nau tafoki kia Sīsū, ʻi he fakamoʻoni ʻa Sione Papitaiso ko Sīsū, ko e Lami ʻa e ʻOtua ia, ʻa ia ko e nau ō mai ko ē, fanongo e ongo tisaipale ʻa Sione ʻe ua, ki he lea ʻa Sione Papitaiso ʻo pehē, ko Sīsū ko e Lami ʻa e ʻOtua ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Pea nau tafoki leva ʻo nau muimui kia Sīsū. Ko Sione ia mo ʻAnitelū tokoua ko Pita. ʻA ia ʻoku tala mai, ko e tala mai pē Sione. Ko e taha ʻo e ongo foʻi tokoua ko ia, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ne fakahingoa mai e tama ʻe taha ka ko Sione. Pea mo ʻAnitelū. ʻAlu leva ʻa ʻAnitelū ʻo maʻu hono tokoua ko Pita, ʻo ʻomai kia Sīsū, hanga ʻe Sīsū ʻo fakahingoa Pita ko Kīfasi. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻilo mei he tohi ʻa Sione mo e Tohi Tapu ʻo kau kia Sione ʻaposetolo ko ē naʻa ne fatu e kosipeli. Ko e puipuituʻa e kosipeli, ʻoku fakafuofua naʻe faʻu e kosipeli ko eni he vahaʻataʻu ko ē. Taʻu 70 TS, ko e taʻu ē naʻe fakaʻauha e temipale, ki he taʻu 100 TS, taʻu ʻo Sīsū. ʻA ia, fakafuofua naʻe ngata e moʻui ʻa Sione ki ai, fakafuofua eni naʻe pekia ʻa Sione he taʻu 96 nai, 96 TS. ʻA ia ko ē naʻe moʻui fuoloa taha he kau ʻaposetolo. Ko ʻene ngāueʻaki ko ē hingoa ko e tahi ʻo Taipiliō ki he tahi Kāleli. ʻA ia ko e tala mai ko e tahi Taipiliō. Ngāueʻaki ʻe Sione, Sione vahe 6 veesi 1, mo Sione 21 veesi 1. Ko e hingoa ia naʻe ngāueʻaki ki he tahi Kāleli, he fakaʻosiʻosinga ko ē ʻo e senituli ʻuluaki. Manatuʻi ko e Taipiliō ko e hingoa ia ʻo Sisa. Pau ē mahalo naʻe liliu e meʻa koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ʻaki e mahino, ko Siutea mo Kāleli, mo e fonua ʻoku nau nofo he malumalu ʻo e pule ʻa e kau haʻa Sisa ko ē ʻo Loma. Ko e lau ko ē ʻa Tōmasi kia Sīsū, ko hoku ʻEiki pē mo hoku ʻOtua, Sione vahe 20 veesi 28, ʻoku matamata ko e fakafepakiʻi ia ʻo e ʻemipola Loma, he ngaahi taʻu fakaʻosiʻosi e senituli ʻuluaki TS, ko e ʻemipola ko Tomitiani. ʻA ia ko e ʻemipola naʻe pule ʻi he fakaʻosinga ko ē senituli ʻuluaki, fakataha mo e taimi naʻe ʻosi ai e moʻui ʻa Sione. ʻIloʻi ko e tama ko eni naʻa ne fakatangaʻi e kau Kalisitiane, pea naʻa ne ngāueʻaki ia kiate ia ko e ʻEiki ʻOtua ko Tomitiani. Ko e ongo lakanga ia ʻe ua naʻa ne fokotuʻu maʻana. ʻA ia ʻoku pehē, ʻoku hangehangē pē ko e ʻuhinga ko ē pehē ko ē ʻe Tōmasi, ko hoku ʻEiki pē mo hoku ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke mahino ʻoku ʻikai ko Tomitiani e ʻEiki ʻOtua, ko Sīsū ko e ʻEiki ʻOtua ia. Ko e lau ko ē ki he pekia ʻa Pita. ʻA ia ko e manatuʻi foki naʻe talaange ʻe fakamatala ʻa Sīsū ko ē kia Pita ko ē vahe 21. ʻEne talaange ko ē kia Pita ko e tau kei mālohi, tau ʻalu ki he feituʻu pē ʻoku tau ʻalu ki ai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau vaivai ai, pea ʻoku tau tataki tautolu pea ʻoatu hotau nima ʻo haʻi. ʻAlu kitautolu fakapoongi. Ko e talanoa ia, ʻoku mahino ai neʻe fakapoongi ʻa Pita ia, ʻo hoko ki he taʻu 65 pe 66. Manatuʻi naʻe mate pē ʻa Pita mo Paula kimuʻa he tō ʻa e temipale. Teʻeki ke holoki e temipale ia, ʻoku fai e meʻa ia ko ē he taʻu 70 TS. Naʻe fakapoongi kinaua ʻe he ʻemipola ko ē ko Nero. Naʻe pule mei he taʻu 54 ki he 68 TS ʻi Loma, ē? ʻOku ʻikai ke lau ʻa Sione ki he kau Sātusi. ʻOku mahino ʻaupito ai kuo ʻosi, ko e fakaʻosiʻosi ko ē senituli ʻuluaki, naʻe ʻosi mate ʻaupito pē fāʻi Sātusi, mate fakataha pē Sātusi, manatuʻi kau Sātusi, naʻa nau fehangahangai mo e kau Fālesi. Ko e Sātusi naʻa nau tui kinautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toetuʻu ia. Ka naʻe tui e Fālesi ʻoku ʻi ai e toetuʻu. ʻA ia ko e ʻosi ko ē fakaʻauha ko ē temipale, mate ai pē mo e fāʻi e Sātusi. Sai, ko e ʻū fakamoʻoni kehe eni ia, ʻoku ʻi ai e tangata ko Kelemeni ʻo ʻAlekisanitia, ʻoku lau ki ai e hisitōlia ko ʻIusēpio pe ko Eusebius. Ko e taha eni e ngaahi kau fakahisitōlia ko ē ʻoku ne hiki e hisitōlia e siasi, kau fakahisitōlia motuʻa, ko ʻIusēpio, ʻa ia ko e, pe ko Eusebius, ē. ʻOku ne hanga ʻo fakamatala ʻe ʻEusēpio ke pehē ʻe Kelemeni, ʻe fakamuimui ki ai ʻe mahino, ʻa ia ʻoku ne fakamatala ki he fatu ko ē ngaahi kosipeli. ʻOsi hono fatu e ngaahi kosipeli ko ē kimuʻa, e ngaahi kosipeli ʻe tolu ko ē. ʻE fakamuimui ki ai, mahino kia Sione kuo fakamatala e ngaahi moʻoni fakahisitōlia ʻo kau kia Sīsū, e ngaahi kosipeli kehe, naʻa ne fatu ʻe ia ha kosipeli fakalaumālie. Sai, ʻoku lahi e maʻuhala ʻo pehē ko e kosipeli ʻa Sione tokua ʻoku ʻikai ke fakahisitōlia, ka ʻoku fakalaumālie pē, ko e lau ko eni ʻa Kelemeni. Ka ko e kosipeli ʻa Sione, ko e kosipeli fakahisitōlia taha ia ngaahi kosipeli. Ko hono ʻuhinga ē, ko e Pāsova, kātoanga Pāsova, ʻoku fai tuʻo taha he taʻu. Naʻe fiemaʻu ke ʻalu ki ai e kau tangata kotoa pē. Ko Sione pē ʻoku ne talamai naʻe tuʻo tolu e ʻalu ʻa Sīsū ki he Pāsova. Naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki he Pāsova ʻi Sione vahe 2, ʻa ia ko ē naʻa ne tuʻu ai ko ē he temipale ʻo pehē te u holoki e fale tapu, toe fokotuʻu ʻi hono ʻaho tolu. Naʻe toe ʻalu ki ai he vahe 7, ʻa ia ko ē naʻe pehē naʻe talaange hono ngaahi tokoua ʻoʻona ia ke ʻalu pea ʻikai ke talaange ke ʻalu, pea toki ʻalu pē. Pea ko ʻene ʻalu fakaʻosi ē ko ē naʻe pekia ai. Ko ʻene ʻalu ē ki he Pāsova naʻa nau fai ko ē fakamaau, ē? ʻA ia, ko Sione pē ʻoku fakahisitōlia taha ʻoku ne talamai kapau naʻe ngāue ʻa Sīsū foʻi taʻu ʻe tolu. Ko Sione ʻoku ne talamai kiate kitautolu naʻe tuʻo tolu ʻene ʻalu ki he Pāsova. Ko e ngaahi kosipeli ko ē, ʻoku nau lea pē nautolu ē ke tuʻo taha pē ʻalu ʻa Sīsū ki he Pāsova ko ē ʻa ē naʻe fakapoongi ai. ʻIo, tuku kehe pē ʻa Luke, ne talamai naʻe ʻalu ʻa Sīsū ʻene kei taʻu 13 ki he Pāsova, pea toki toe ʻalu fakaʻosi pē ʻi heʻene fakapoongi ia ko ē ʻi Selusalema. Ko e taumuʻa ko ē ʻa Sione hono hiki tohi e kosipeli, fuʻu mahino ʻaupito pē ko e taumuʻa fakaʻevangeliō. ʻA ia naʻe ʻikai ke pehē ia ke fatu ʻe Sione e meʻa fakakaukau ki ha fuʻu sinoʻi kakai, ka naʻe ʻi ai pē fakakaukau pehē, naʻe ʻi ai sinoʻi kakai naʻa ne fakakaukau ko hono moʻoni, ko e taumuʻa ʻene kosipeli, ke tau tui ko e Mīsaia ko Sīsū. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi ko hai e Mīsaia? Talamai ʻe Sione ko Sīsū e Mīsaia. Ē? ʻA ia ko e foʻi fehuʻi naʻe feinga ʻa Sione ke tali, ko hai e Mīsaia? Talamai leva ʻe Sione ʻi heʻene kosipeli kiate kitautolu, ko Sīsū ko e Mīsaia ia, ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pē ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ia. ʻA ia ko Sione vahe 5 veesi 18, ʻoku ne pehē, naʻe kamata ke feinga e kau Siu ke tāmateʻi ʻa Sīsū, koeʻuhi ko ʻene lau ko e ʻOtua ʻene Tamai. ʻA ia ko e pehē ko ē ʻe Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku mahino ki he kau Siu ia, ko ʻene ʻuhinga ko e ʻOtua ia. Tau ʻi mo vahe 10 veesi 32 ki he 33. Kuo u fakamatala kiate kimoutolu e ngaahi meʻa lahi ʻo kau ki he Tamai. Ko e hā e meʻa ʻoku mou feinga ke tolomakaʻi au, pea nau tala, ko ʻemau tolomakaʻi koe, koeʻuhi ko hoʻo lea fie ʻOtua, hoʻo pehē koe ko e ʻOtua koe. ʻA ia ko ʻene lau ko e ʻOtua ko ʻene Tamai. ʻOku lau ʻe he kau Siu ko e ʻuhinga ia ko ʻene pehē ko e ʻOtua. Sai, ko e kehekehe leva ʻo Sione mei he ngaahi kosipeli sio fakataha. Mahuʻinga e foʻi meʻa ko e ngaahi kosipeli sio fakataha. He ko Mātiu, Maʻake mo Luke ʻoku lau ia ko e ngaahi kosipeli sio fakataha. He ko e hā? He ʻoku tatau ʻa e ʻalunga ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū. ʻO mahino ʻaupito ʻenau kehekehe mo e fakamoʻoni ʻa Sione ʻoku fai kia Sīsū. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku nau faikehekehe ai. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻe Sione ia ʻa e konga lahi ngaahi folofola mo e ngaahi ngāue ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai e ngaahi kosipeli sio fakataha, ʻa Mātiu, Maʻake mo Luke. Hangē ko e ngaahi tala fakatātā, ʻikai ha tala fakatātā he tohi ʻa Sione. Ko e ngaahi kapusi tēvolo, ʻoku ʻikai ha kapusi tēvolo he tohi ʻa Sione. Ko e hā fakakehe ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke talanoa ki ai ʻa Sione ia. Pea mo e fai ko ē ʻo homo he fakaʻosi. Ko e pō fakaʻosi ʻa ko ē ʻa Sīsū mo ʻene kau ako, pō hono lavaki, ʻoku fai ʻe Sīsū e ngaahi foʻi malanga ko ē ʻoku tataha mei he vahe 13, ʻo fakaʻosi ʻaki ʻene lotu fakataulaʻeiki ko ē vahe 17. ʻA ia ko e foʻi, ke kātoa e ngaahi malanga ē ko ia, ko e pō ia hono lavaki. Ua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lau ʻa Sione ki he kaveinga ʻoku tumuʻaki ki ai e ngaahi kosipeli sio fakataha, ʻa ia ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ko e meʻa ʻoku mamafa ki ai e talanoa ʻa e ngaahi kosipeli ko ē ʻa Mātiu, Maʻake mo Luke. Ko e haʻu ʻa Sīsū ko e ʻomi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke mamafa Sione ki ai. Meʻa pē ʻoku tau ʻilo meia Sione ko e pehē ʻe Sīsū, ko hono puleʻanga, ʻoku ʻikai ko ha puleʻanga ʻo e māmani ko eni. ʻA ia Sione vahe 18 veesi 3, ne lea ko ē kia Pailato. Ko hoku puleʻanga, ʻoku ʻikai ʻo e māmani ko eni. Kapau ko hoku puleʻanga naʻe ʻo e māmani ko eni, naʻe ʻi ai ha kau sevāniti naʻa nau tau maʻaku, ke ʻoua ke taʻofi au mei hono ʻave ki he kau Siu. Ka ko hoku puleʻanga ʻoku ʻikai mei heni. Tolu, ʻoku fakakau ʻe Sione ʻene kosipeli ngaahi talanoa ʻoku ʻikai ha lau ki ai ngaahi kosipeli sio fakataha. ʻA ia, ʻoku kau ki ai ngaahi talanoa ko ē Sione vahe 1 ki he vahe 4, ki he vahe 5. Sai, ko e ngaahi talanoa ko ē, ʻa ia ko ko e kamata ko ē e ngaahi kosipeli ia, ko e haʻu ʻa Sīsū ke papitaiso ʻe Sione. Ka ʻoku kamata Sione ia, ʻoku haʻu nofo ʻa Sīsū ia ʻi Selusalema. Takai holo ia ai pea fai papitaiso ia. Pea mahino ʻoku haʻu e kakai ia meia Sione, ʻalu nautolu kia Sīsū. ʻA ia ko ē ʻoku ʻi he vahe 3. Naʻa nau pehē ko ē ʻoku lāunga atu e kau meʻa ko e tama ko ē naʻa ke papitaiso ko ē ʻoku ʻalu e kakai ia ki ai. Pea hanga leva ʻe Sione, ʻio. Ko e kakai kotoa pē ʻoku ou maʻu ʻoku ʻomai he ʻOtua. ʻOku ʻikai ha taha ʻe haʻu kiate au, kae ʻomi he ʻOtua. Ka ko au ia kuo pau te u fakaʻauʻau au ki mui, ka ʻa ia ko e tokotaha ko ē ʻe fakaʻau ia ki mui. ʻA ia ko e ngaahi talanoa ia ko ē Sione vahe ʻuluaki ki he vahe 5, ko e vahe 4, ko e talanoa ko ē fefine Samēlia. ʻA ia foki ko hono ʻuhinga ia naʻe pehē ko e toki ko e kamata pē talanoa ia ko ē ngaahi kosipeli sio fakataha. Haʻu pē ʻa Sīsū ia ʻo papitaiso ʻia Sione ʻi Kāleli pea lele ai pē ʻene ngāue ʻi Kāleli. Ka ʻoku kamata ʻa Sione ia, ʻo talanoa ia ki he fai papitaiso holo ʻa Sīsū ʻi tuʻa Soatani pea haʻu ki Selusalema. Pea fononga mai ai ʻo fou mai Samēlia ʻo fai e talanoa ko ē pea mo e fefine ko eni, fefine Samēlia, ē? Pea toe ʻalu ia ki Selusalema, toki foki ki Kāleli. ʻA ia, ko e meʻa, pea meʻa ko ē naʻa ku lau ki ai, ē? ʻOku toutou ʻaʻahi ʻa Sīsū ʻi Selusalema. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai, tuʻo tolu ʻene ʻaʻahi ki Selusalema, e Pāsova. ʻO mahino ʻaupito ai naʻe taʻu ʻe tolu e ngāue ʻa Sīsū ʻi māmani. Ko Sione, ʻoku fakahisitōlia taha ʻene fakamatala ʻi he kau fatu kosipeli. Ko e talanoa ko ē toetuʻu ʻa Lāsalosi mei he pekia, ʻio, fakakau ia ʻe Sione ʻoku ʻikai ke kau ia he ngaahi kosipeli sio fakataha. Ko e anga ʻOtua ko ē ʻo Sīsū, fuʻu mahino ʻaupito hono ʻai ʻe Sione. Hangē ko Sione vahe 1 veesi 1, naʻe ʻi he kamataʻanga folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa folofola. Ē? Ko e veesi 18, mahino kiate kitautolu ai ko e talanoa ko ē, naʻe ʻikai teʻeki ke sio ʻa mamata ha taha ki he ʻOtua, tuku kehe pē ʻAlo, pea ko ia ia ʻoku ne fakamatala mai. Vahe 20 veesi 28, ʻa e lau ko ē ʻa Tōmasi, ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo taʻofi. Naʻe ʻikai pē ke lea ʻa Sīsū ki ai, ne pehē ange ko, ʻa ia ʻoku mahino pē ko e moʻoni, ko e ʻEiki mo e ʻOtua ʻa Sīsū. Ko e ngaahi folofola ko ē ʻa Sīsū ē ko au, ʻoku ʻikai ke ʻasi he ngaahi kosipeli sio fakataha. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui, ko au pē ko e tauhi lelei, ngaahi meʻa ko au ko e matapā. ʻOku ʻikai ke ngāueʻaki ia ʻi he ngaahi kosipeli sio fakataha. Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui, ʻa ia Sione vahe 15. Ko au pē ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui, ko au pē ko e vaine moʻoni, ʻa ia ko e ngaahi ko au. Manatuʻi ko e ko au, ko e huafa ʻo e ʻOtua ko ē ʻEkisoto vahe 3. ʻA ia ko e pehē ko ē ʻe Sīsū ko au, ko e ʻOtua ē. ʻOku toe fakakau mai ʻe Sione mo e talanoa, ko e ngaahi fetalanoaʻaki ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke kau ia ʻe maʻu ʻi he toenga ngaahi kosipeli. ʻA ia ko e fetalanoaʻaki ko ē Sione vahe 6 ki he mā mei langi, ʻa ia ko e ʻosi ia ko ē ʻene fafanga e toko 5000. Ko e ʻosi fafanga e toko 5000 ia ko e ngaahi talanoa ngaahi kosipeli ko ē. Pea ne tukuange e kakai, pea ʻalu ki he moʻunga ʻo lotu pea toki hāʻele mai ʻo fai tahi. ʻOku fai pē mo e foʻi meʻa ko ē ʻe Sione, ka ʻoku ʻosi ʻoku ʻi ai ʻene talanoa ʻana mo e kakai ai ki he mā, mā mei langi, ē? ʻO hoko atu ia. Ko e malanga fakaʻosi ko ē ʻa Sīsū kuo ne lavakiʻi, naʻa ku talanoa ki ai, Sione vahe 3, vahe 13 ki he 17. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ʻi he ngaahi kosipeli sio fakataha, ka ʻoku ʻasi ia ʻia Sione. Hono fā, ʻoku tō e fakamamafa ʻa Sione ki he ngaahi ngāue ʻa Sīsū he tafaʻaki fakatonga ʻo Selusalema, ʻi Siutea mo Samēlia. ʻA ia naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ē? Naʻe fononga holo pē feituʻu holo ko ē Siutea, ko e fefine Samēlia, ē? Ko e fakamoʻui ko ē tangata kui, manatuʻi ʻalu atu ko Selusalema ia, ngaahi meʻa kui, ē? Ko e ngaahi kosipeli sio fakataha, ʻoku fakamamafa kinautolu he ngāue ʻa Sīsū he tafaʻaki fakatokelau. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakasiokālafi, pea te ke manatuʻi ko e mape ko ē ʻo ʻIsileli ko ē tuʻu e Tohi Tapu ʻalu pehē, ko e Tahi Kāleli ʻi ʻolunga he tokelau, ko e feituʻu ia ʻoku nofo ai e fakamatala ko ē ʻa e ngaahi kosipeli sio fakataha. Kāpaneume ki he tafaʻaki fakahihifo, ko Kolesini, tafaʻaki fakatokelau, Petesaita ki hahake. Feʻaluʻaki pē ʻa Sīsū ai, pea hifo mai ki lalo ki he feituʻu ko eni ʻo, ʻa eni ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo kapusi ai ko e Lisione, ko e tafaʻaki fakatonga pē ia, ko e Tahi Kāleli ʻa Kenesaleti, ko e feituʻu ko eni haʻu, ē? ʻAi ke, ʻoku tō e fakamamafa ʻa ia ko e lau fakasiokālafi ia, fakamamafa ʻe Sione ia he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ʻi Siutea mo Samēlia, ʻa ia ko e ngaahi feituʻu ia ʻo Selusalema, ʻe nofo e fakamatala ʻa e tama ko ē ki ʻolunga. Sai, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa ʻoku faitatau e fakamatala ʻa Sione mo e ngaahi kosipeli sio fakataha. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke pehē ke kehe fakamoʻoni ʻa Sione, ko e meʻa naʻa ngaahi faitatau, ē? ʻOku mahalo pē naʻe matamata naʻe lau ʻe Sione kosipeli ʻa Maʻake mo Luke, pea mahalo pē mo Mātiu. ʻA ia naʻa ne ʻilo ki ai, Ko hono ʻuhinga ia naʻa ne ʻomai ai ʻe ia e ngaahi fakamatala ʻoku ʻikai ke ʻasi he ngaahi kosipeli ko ia. Mahino naʻa ne maheni mo e fakamatala ko ē ʻa Maʻake mo Luke pea mo Sione, pea mo, fakamolemole, ʻa Mātiu, Maʻake mo Luke. Pea ne hanga ia ʻo ʻomai e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke ʻasi heʻenau ngaahi kosipeli. Pea neongo ia, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo toʻo mai ha meʻa, toʻo hangatonu mai ha meʻa mei he ngaahi kosipeli ko ē, hangē ko e meʻa ʻoku fai ʻe Mātiu kia Maʻake. Toʻo hangatonu pē Mātiu ia e ngaahi meʻa ʻa Maʻake ni, ngaahi konga lahi e meʻa ʻa Maʻake, ʻo faʻu ʻaki ʻene kosipeli, ē? Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku faitatau, ko e ʻuluaki ko hono pani ʻaki ʻo Sīsū he Laumālie, hono papitaiso ʻe Sione, talanoa pē ki ai mo Sione. Naʻa ne mamata ki he Laumālie ʻoku hifo mei langi ʻo hangē ha lupe ʻo nofoʻia ʻa e tangata ko ē, ʻa ia ko Sīsū. Ka mo hono tala ʻe Sione ʻa e faikehekehe ʻene papitaiso mei he papitaiso ʻa Sīsū. Ē, Sione vahe 1 veesi 32. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ʻe au, ka naʻe fekau mai au ke u haʻu ʻo papitaiso vai. Ka ko e tokotaha ko eni ʻoku ou mamata ki ai, ʻo hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofo ai, ko e tokotaha ē te ne papitaiso ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tatau e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Sione kau kia Sīsū, mo e meʻa ʻoku lau ki ai e ngaahi kosipeli se fata. Ko hono fafanga e toko 5000, naʻa tau lau ki ai, ko e hāʻele ʻa Sīsū he fukahi tahi, ʻoku nau faitatau. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi folofola ʻa Sīsū ʻoku vāofi ʻene ʻasi ʻia Sione, mo e ngaahi kosipeli sio fakataha, ko Sione vahe 4 veesi 35. ʻA ia ko e pehē ko ē ʻe Sīsū kuo maau e ututaʻu. Manatuʻi e folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻia Luke vahe 10. Mou kole ki he ʻEiki ʻo e taʻu ke ne fekau atu ha kau ngāue ke utu ʻene taʻu, ʻoku fuoloa e motuʻa e taʻu. Ē? ʻA ia ko e fakakaukau ko ia, ʻoku meimei tatau mo e. Ko e veesi 45 ko ē vahe 4, ko e pehē ko ē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palōfita ia ʻe fakalāngilangiʻi ʻi hono fonua ʻoʻona. Meʻa tatau pē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻia Maʻake vahe 6. ʻA e taʻetui ko ē ʻa e kakai ʻo Nāsaleti kiate ia. Ko Sione vahe 5 veesi 29. Haʻu e kakai kiate ia, ʻe tosi ko e ngaahi kakai ko ē naʻa nau fai meʻa lelei, nau toe tuʻu ki he moʻui, ʻa ia ko e ongo toetuʻu ʻe ua, talanoa ki ai ʻa Sione. Ko e toetuʻu ki he moʻui, mo e toetuʻu ko ē ki he fakamaau. ʻA ia ko e hangē ko e talanoa ko ē tea mo e uite. Ko e fakaʻuhinga ko ē ʻa Sīsū e tea mo e uite. ʻE tutu e kakai ko ē, kae toetuʻu e kakai māʻoniʻoni, ʻo ulo hangē ha laʻā. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e meimei faitatau e talanoa ʻa Sione, ko e talanoa ʻa Sīsū. Ko Sione vahe 10 veesi 14, 15. Ko au ko e tauhi lelei au, ʻoku ou ʻilo ʻeku fanga sipi, pea ʻoku nau ʻilo au. Hangē pē ko e ʻilo au ʻe heʻeku Tamai, ʻilo ʻa e Tamai, ʻoku ou tuku ʻeku moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. ʻOku ongo tatau mai mo e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē, ne tuku ko ē e tauhi sipi, e sipi ʻe 99, kae ʻalu ʻo kumi e sipi ʻe taha. ʻA ia ʻoku meimei ongo tatau ia mo e talanoa ko eni, ko e tauhi lelei ʻa Sīsū. Ko Sione vahe 12, veesi 39 ki he 40, ʻa ʻene hanga ko ē ʻo kuihi e mata e kau taʻetui, talanoa ko ē ʻa ʻAisea. ʻOku ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻene talanoa ko ē Maʻake vahe 4, ʻe ko e ke ʻeke ko ē kia nautolu, pe ko e ʻeke ko ē kau tama ke, pe ko e hā e meʻa ʻoku ne ngāueʻaki ai e tala fakatātā. Hanga leva ʻe Sīsū ko hono ʻuhinga ē, ko e ʻuhinga ko nautolu ko ē ʻoku ʻi loto he puleʻanga, ʻe fakahinohino kinautolu ki he ʻuhinga ngaahi tala. Ko nautolu ko ē ʻoku ʻi tuʻa, ʻe nau fanongo mai pē pea kui honau mata, fefeka honau loto, tuli honau telinga. ʻA ia ʻoku ongo tatau ē, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ongo tatau ai e ngaahi talanoa ko ē ʻa Sione mo e talanoa ʻa Sīsū ʻi he kosipeli, mo e kosipeli sio fakataha. Ko e mo e ngaahi faitatau, ʻoku meimei lele fakapalāleli, ē? Nau lele tatau ē, lele hē, lele hē. Hangē ko e, fakatouʻosi pē ʻa e meʻa, ka Sione vahe 4 veesi 37. Tokotaha ʻoku tō, ko e tokotaha ʻoku ne utu. ʻA ia ko e talanoa ʻa Sīsū ki he tangata tūtuuʻi, ʻalu ia ʻo tō e tenga, pea naʻe fua, ē? ʻOku hangē meimei palāleli tatau ʻene lau ko eni, tō e taha kehe, kae utu e taha kehe, ko e tokotaha ʻoku ʻalu ʻo tō, pea fua e meʻa ē. ʻI he kakai ko ē ʻoku nau tali e folofola. Kiʻi konga ko ē ki he fai fakamoʻui ko ē he Sāpate, manatuʻi ko e meʻa tatau pē ʻoku fai ʻe Sīsū, hangē ko e talanoa ko ē Luke vahe 18, ki he fefine ko ē naʻe piko hono tuʻa. Hanga ʻe ia ʻo ʻomai e fefine ʻo fokotuʻu pea ne ʻeke ki he kau Siu, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fai he Sāpate? Pea ʻikai ke nau, pea ne hanga leva ʻo fakamoʻui e fefine. Pea ne talaange kia nautolu, nau lava ʻo toʻo ʻenau pulu mo e meʻa mei luo, fēfē siʻi fefine ko eni ko e hako ʻo ʻEpalahame. ʻA ia ko e ʻuhinga talanoa, ʻoku meimei lele tatau e ongo talanoa ko eni. Fakamoʻui ko ē, fai fakamoʻui ko ē ʻa Sīsū he Sāpate, ē? Ko e pōpula, ʻoku ʻikai nofo fuoloa ia ʻi he fale, ka ko e ʻalo, ko ia ia ʻoku nofo ʻi he fale. Ko e manatuʻi ngaahi talanoa ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he tali ko ē, ko e meʻa naʻa nau tali ko ē ki he haʻu ʻa e ʻeiki taʻane. Meimei ko e hangē ko e fakamatala ko e tamaioʻeiki, nau tali ki heʻenau ʻeiki, ē. Ko e talanoa ko ē tauhi lelei, ʻoku meimei lele fakapālāleli tatau ia mo e ngaahi talanoa ko ē kau ai e talanoa ki he foha maumau koloa, sipi naʻe mole, ʻa ia ko e ʻuhinga ki ai, ē. Vahe 11 veesi 9 ki he 10, pehē ko ē ʻe Sīsū, ko e tokotaha ʻoku fononga ko ē he ʻaho, ʻikai ke humu. He ʻoku haʻu ʻa e pō, te tau toki humu leva. Ko e lau ia ko ē ʻa e kosipeli ko ē kia Sīsū, ko e maama ia, ngaahi kolo Sepulone mo fē, ʻa ia ko Mātiu vahe 3 ia, ko Sīsū haʻu mo e maama. Sione vahe 12 veesi 24, kapau ʻe ʻikai ke tō e kiʻi tengaʻi uite ʻo mate, ʻikai ke moʻui. ʻA ia pē ko e hangē pē ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē he ngaahi kosipeli sio fakataha, ko ia ʻoku tuku ʻene moʻui ke mate, ko ʻene fakahaofi ʻene moʻui. Ko ia ʻoku kumi ki heʻene moʻui, ko ʻene tāmateʻi. ʻA ia ʻoku ongo tatau mo e talanoa ko ē. Ko e vaine moʻonia, ē, manatuʻi e talanoa ko ē ki he ngoue vaine, toutou fekau atu e kau tama ke ʻomai e fua e vaine. ʻA ia ʻoku meimei pālāleli pehē e foʻi talanoa ko ē. Ko au ko e vaine moʻonia, talanoa ko ē ʻo e ngoue vaine he ngaahi kosipeli sio fakataha. Pea mo e fefine ko ē ʻoku langā, ē? ʻOku ngāueʻaki foki ʻe Sīsū e meʻa ko ia, ki he kamataʻanga ia ʻo e langā, ʻi he teuteu ko ē ki he hoko ʻa e ngataʻanga. Talanoa. Kae kehe, ʻa ia ʻoku nau lau kotoa pē ngaahi kosipeli kia Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, tatau pē ʻa Sione mo e ngaahi kosipeli sio fakataha. Nau fakatokanga kotoa pē e mafai makehe ʻo Sīsū ʻene faiako, pea mo e lau ʻa Sīsū kiate ia, ko e foha ia ʻo e tangata, pe ko e Fanautama ʻa Tangata, ʻa ia ʻoku ʻikai ke toe ngāueʻaki ia ʻi ha taha kehe. ʻOku kau ai pē Sione 13 veesi 34, ʻa ia naʻa nau pehē ʻe he kau meʻa, ko e Mīsaia, ko e te ne moʻui ʻo taʻengata. Ka ko e hā ʻoku fakatala ʻaʻau ko ena ko e Fanautama ʻa Tangata ʻe ʻohake ia ki ʻolunga? Ko hai e Fanautama ʻa Tangata? ʻA ia, naʻe ʻilo ʻe he kakai ko e Fanautama ʻa Tangata naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū kiate ia. Ka ko e lakanga faka-Mīsaia ia he lau ʻa e kakai ko ē naʻa nau fanongo ʻia Sione. Ko hono fā, ʻa ia ko e tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku faitatau ai ko ē ngaahi kosipeli sio fakataha mo Sione. ʻOku fakatoulau ʻa Sione mo e ngaahi kosipeli sio fakataha ki he ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku nau fetokoniʻaki, ka ʻikai ke toʻo mai ʻe ē ʻa e meʻa ʻa ē. Hangē ko ē, ʻoku fakamatala ʻe Sione e ngaahi meʻa ʻoku lau ki ai e ngaahi kosipeli sio fakataha. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū te ne holoki e temipale, ʻa ia ʻoku ʻomai ia ʻi he fakamaauʻi ko ē ʻa Sīsū. Pehē ʻe he kau fakamoʻoni naʻa nau fanongo, pehē ʻe Sīsū, te ne hanga ʻo holoki e temipale, pea te ne toe fokotuʻu ia ʻo ka hili ʻaho ʻe tolu. Tatau pē mo e kau tama ko ē naʻa nau sio kia Sīsū ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke nau tala, ko Sione pē ʻoku ne tala mai, ko e meʻa ē naʻe hoko ia ʻi he ʻuluaki ʻalu ko ē ʻa Sīsū hono ʻuluaki taʻu ʻene ngāue fakafaifekau ki he Pāsova ʻi Selusalema. Naʻa ne tuʻu ai ʻo lea ʻo pehē, te u holoki e fale tapu pea te u toe fokotuʻu ʻaho ʻe tolu. ʻOku ʻikai ke tala mai ʻe Maʻake pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻomi ai ʻe he kau Siu ʻa Sīsū kia Pailato. Ka ʻoku tala mai ʻe Sione ko hono ʻuhinga ē, he naʻa nau fakaʻamu nautolu ke tāmateʻi ʻa Sīsū. ʻIkai ke ʻi ai haʻanau lao ʻanautolu, ʻa ia naʻa nau manatuʻi ko Sīsū naʻe puke he kau Siu. Naʻe tonu ke nau fakamāuʻi faka-Siu pē nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau lao ʻanautolu ke fakapoongi ha taha. Ko e lao pē ʻa Loma, ʻoku lau ke kalusefai pe tāmateʻi. Ko e meʻa naʻa nau ʻave ai, ʻa ia ko Sione ʻoku ne tala mai kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga meʻa naʻe ʻave ai kia Pailato. ʻOku fakamatala pē ʻa e ngaahi kosipeli sio fakataha ia, hangē ko Maʻake mo meʻa, naʻe ʻosi ʻenau fakamāuʻi pea ʻaho ʻe taha pea nau taki atu kia Pailato. ʻOku ʻikai ke tala mai pe ko e hā hono ʻuhinga. Ko Sione pē ʻoku ne fakamatala e ʻuhinga naʻe lava ai ʻa Pita hū ki he lotoʻā ʻo e taulaʻeiki lahi, ʻa ia naʻa tau sio ki ai ʻanenai. Ko e ʻuhinga foki ko Sione ia naʻe hū maheni mo e taulaʻeiki lahi. Pea hū ai ʻa Pita ko ē ʻo ne fakafisingaʻi e ʻEiki he lotoʻā ko ē. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi talanoa ʻa Sione ʻoku fakahinohino mai ngaahi kosipeli sio fakataha. Hangē ko e vave ʻa e hoko e fakamaauʻi ʻo Sīsū, ko e fakamaauʻanga faka-Loma. Neongo ko e kau Siu naʻa nau toki ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ē? Neongo ko e kau Siu naʻa tonu ke nau fakamāuʻi pē nautolu. ʻA ia naʻa nau toka Pailato. Ke talaange ʻe Pailato ke nau ʻave pē nautolu ʻa Sīsū ʻo fakamāuʻi he ko e tokotaha ʻanautolu, ko e tokotaha faihia ʻanautolu naʻe tonu ke nau fakamāuʻi. Ka naʻe talaange ʻe nautolu, ʻa ia ko e Sione vahe 18 veesi 31 mo e 32. ʻOku ʻikai ke fakalao kiate kimautolu ke mau fakapoongi ha taha. ʻA ia ko ʻenau ʻuhinga, ko e lao pē ʻa e puleʻanga Loma, ʻe lava ai ke fakapoongi, nau fakaʻamu nautolu ke tāmateʻi ʻa Sīsū, ko hono ʻuhinga pē. ʻOku fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e kosipeli ko eni, mau mamata ki ai. Neongo ko hono ngaahi puipuituʻa pē eni, mau kole, fai pē muʻa mau fakalotolahiʻi. Ke mau lau e kosipeli ko eni, mahino kiate kimautolu ʻe ʻAfiona ʻe Sīsū ʻo hoko mai ko koe, ko e ko au koe. Hoko mai ko e ʻOtua koe ke fai homau huhuʻi, ke ke ʻave ʻemau ngaahi angahala. Koeʻuhi ka lava ke liliu ʻemau moʻui, mau hoko ko e kau māʻoniʻoni, nofo kiate koe, tauhi kiate koe, ʻi hoʻo folofola ʻe Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻIo.